Hola, hola, y vamos a hacer slime. Slime. Bueno, para acá. Vamos a colocarle aquí. Bueno, vamos a dejarle el slime por aquí. Voy a dejar aquí el slime. A este slime blanco. Aquí, bueno. Voy a comentar, es un bol. Bueno, este está seco. Porque yo hice la otra vez. Voy a montar una plasticola. Yo tengo de 1 kilo. Y jabón Ariel. Y unas gotitas de agua. Vamos a tener todito ahí. Vamos a hacer Vamos a colocarla. Vamos a necesitar algo para revolver. Vamos a colocar la plasticola. Bueno. Aquí está la cucharita. Aquí está listo. Vamos a echar una gotitita de agua. Eso es todo. Y jabón Ariel. Acá tengo jabón Ariel, miren. Esto va a ser lo máximo. Esto. Aquí miren el slime. Miren. Ahí le preparé más o menos. Ahora tengo que revolver. Y acá tenemos el slime. Pero le falta un poquitito más de jabón. Este jabón. Yo lo voy echando por cucharada. Esto va saliendo más o menos. Miren. Hay que colocarle boligón un poquitito. Para que no quede medio aguado, ¿vale? Vale. Eso creo que ya es mucho. El slime está como mal. Tenemos que sacar todo lo que tiene el slime. Vamos a colocarle un poquitito más de boligoma. Creo que le coloqué mucho. Ahora sí, el slime está hecho. Tema que vamos a echar unas cucharaditas de jabón. O sea, yo le he hecho 2 cucharaditas al máximo. Mínimo. Esto me da cosa. El slime me da una cosa medio rara. Bueno, el slime ya está. Eso es lo primero. El slime ya está hecho. Vamos a ver el slime. Pues tiene que batirle hasta que se... hasta que se temporice bien, o sea, hasta que agarre mano, bueno, y eso. Yo le pongo un poquitito nomás. Es muy fácil, a la vez muy difícil el hacer slime. Acá tengo slime. Solo dejé un poquito de slime.
el slime. What the fuck? Esto da como asco y a la vez expresivo. O sea, expresivo es como fabuloso, hermoso, precioso. Me da copa. Te juro que me encantan los slime. Les juro por el amor de Dios. Miren lo que es esto. Esto está muy pegado a mi mano y no lo puedo sacar. Miren, no lo puedo sacar, no lo puedo sacar, no lo puedo sacar, no lo puedo sacar. Qué güey. No hay que ver, eso no es mentira. Vamos a echarle un poquito más porque ustedes vieron cómo se me pegó. Vamos a echarle un poquito más. Esto parece que como que el slime no va a tomar una buena... Bueno, ahora sí, el slime ya está bien hecho. Tengo un buen slime. Bueno, échenle un poquitito más de boligoma, un poquitito. Eso nomás. Y repártanselo para toda la boligoma. ¿No sabes dónde está el encendedor? No. Porque parece que no hay más tampoco. Ay, no, fíjate por ahí nomás. Bueno, esto está buenísimo. Y bueno, el slime salió soufflé. No es soufflé, sino que con la boligoma queda más. Queda como slime, super slime. Pues, bueno, bien. Esto está muy bueno, Por aquí. Miren, este está más bueno todavía. Este está más bueno. Tengo muchos slime. Este está un poquitito duro porque lleva mucho tiempo por acá. Pero les juro que esta es me impresiona. Miren. Esto sí que es. Bueno, denle like. Por favor, y suscríbanse. Un saludo para mi mejor amiga Mayra Morinigo. Para mi Mayra Morinigo, para Jacqueline Montoya, Pilar y muchos amigos más. En los comentarios déjenme y yo les diré lo que se necesita, porque aunque expliqué al comienzo, pero lo voy a poner en los comentarios. Así que bye.